Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf huiqdui dui-eu garkawv tiqkawv-anr tafle-awr nae, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu, narhaq geuf lar kar-eu. Garkawv khoerkawv-aq, aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, Miqyaer-euq garkawv pyeuf-eu mae. Teubaqda nae garkawv heu-anr aqduimaf maqdzaw davlef siq khoer, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr nae narhaq geuf-eu garkawv heumyav kawv jav-eu mae. Garkawv khoerdeuq-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, Miqyaer jawr mae laer nawr hawr-eu ngar aqjox-aer siqduq nya ta. Hawr-eu Miqyaer-anr bae-euq yawsanr jawr mae lor. Miqyaer heughaq-anr aqsurghaq nae bae-euq ta. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq lof-aer yawqnan navluf shiqshaq jir gharduq dzaq-eu dawr-eu jeq, dm ghaq dm lur hawr-eu yufduq jawrduq loq mae lor. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir ghawrmawr baw mae lor. Myavpyawq narmaer aqkuir aqlaf ghawrmawr baw mae lor. Aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer-anr aqdui tsawrhaqzaq hawmawr nya mae lor. Arsaq saq-eu Miqyaer aqgeu gar jawr-eu ta, aqyawf aqjox-aer ghae-eu jawrduq-anr jawr-eu ta laer, aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr narhaq geuf paq-aer ghae-eu dawq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqjeq shar-iq tiqjeq narhaq-awr nae dzaw davlef kar-eu. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer siqnya taq-euq lof-aer, mirtsaq heusiq khoertav myavnuiv haw-awr nae hawmawr nya-eu lof-aer, myavnuiv haw-awr maqhawmawr nya-eu jeq khawf jav-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer siqnya taq-euq lof-aer, mirtsaq heusiq khoertav myavnuiv haw-awr nae hawmawr nya-eu jeq hawr-eu, myavnuiv haw-awr nae maqhawmawr nya-eu jeq khawf ghawqmyani jav-eu mae. Khoerdeuq-aq, aqjeq nga laer aernar, jaqlaer lafkhoer yagaq-eu tersar hawr-eu, jaqlaer haiq-eu yawsanr heudeuq mae. Heudeuq-eu garkawv aqdui narhaq-awr siqnya-eu gharduq yawshaq mae. Aerkhawf ni, garkawv heudeuq mirtsaq khoertav aqdir aqmar jav mae laer, tsawrhaq yawqghaq navluf siqnya-eu mae. Heugar durni, huiqdui dui-eu garkawv aqduimaf maqhawmawr nya-eu Miqyaer tiq ghaq jawr mae. Miqyaer-aq, tiqjeq-iq maqjawr maqjav minav-aer nae jawr taq luf-eu mae. Jarlif lafkhoer boftaq-eu ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Ardanq bae ngae, mq hawr-eu mir-anr Miqyaer bae-euq mae. Aqyawf baqdanae myavnuiv haw-awr hawmawr nya-eu jeq hawr-eu, myavnuiv haw-awr nae maqhawmawr nya-eu jeq dawqtawvluf javlar taq-euq mae. Iqnan, nawq-euq gardzer gartaw paw haw ghae sher. Kharjav-eu jeq dawqtawvluf, gawqjawq gawqdur, arbawr dzeqzaq deuq maqaer, Miqyaer nae baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, ardanq bae-eu jeq baw-eu lof-aer, arsaq saq-eu jeq khawf baw-eu mae. Teumirnae baetaq-eu jeq dawqtawvluf-aq, maqshir tiqzir jav nya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, aqduimaf aerkeuv luf-eu Miqyaer-aq, aqduimaf dzawgeuf luf-eu Miqyaer laer aer-eu heughaq, aqdir aqmar ardanq bae-euq hawr-eu arsaq saq-eu jeq maqbaw-a. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir aqmyanluf daefluf jawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf jawr-eu nymr maqloq-a. Tiqjeqpaq-anr jmr-awr ghoe-eu khawf maqloq-a. Aqyawf-anr bae-euq yawsanr maqjawr-a. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir ghawrmawr baw-eu maqngeur-a. Teubaqda mirnae, ghaqnaq naq-eu maqaer, yuf-eu maqaer, heujeq-anr maqtov-a. Saf ghawr-eu jaqlaer khawf maqloq-a. Aqyawf-aq, yawsanr pyeuf-eu mirnae, baetaq-euq yawqjeq navluf khoertav jawrluf-eu mae. Mq khoertav maqaer, mir khoertav maqaer, yawqgar navluf, yawqtsanr navluf, iqmalavshav khoertav khawf aqyawf jawrluf mae. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, 139 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof yawzaq 7-awr nae 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-anr buq-ir ni ngar aqgar caevnya nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu paw caevzaf nya nmr. Mq-anr ngar caevdav khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Shir-eu mir-ov khanq-anr yuf-ir khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Ngar nanrma dov khaeq yawdzeur byov ghae-eu maqaer, nanrma ga khaeq paw kaq duidui gar jawr-ir-eu maqaer, ngaq-anr sheuqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Ngaq-anr ngaeqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a laer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer bofanr taq-euq mae. Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf tiqkawv lof-aer gar mr-awr, yawshaef khanqsaer tiqkawv lof-aer za-eu mae. Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq garkawv Jarlif ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 26 lafkhoer, ngamaf laer aertaq-euq gar yamawr-eu mae. Ngamaf laer aernar, tiq ghaq taef maqngeur-a. Nyiq ghaq maqngeur nar, smr ghaq myavmaqtser myaq-eu gar aer-eu mae. Heugar durni, aqduimaf laer aer-eu dawq-aq, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-anr aermawf-eu mae. Yawjeq majeq aernar, ya'uv tiqsiq lafkhoer, ya'uv khawf, ya'uv pyur, ya'uv shuir laer anr-eu mae. Teulof-aer smr jeq baw-eu ya'uv tiqsiq-anr ya'uv laer kur-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Miqyaer-euq garkawv-aq, dawqtsuif nafdui dui-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mae. Aqduimaf ghovshaw nya-eu gharduq yawshaq mae. Teubaqda mirnae, aqdui yawmuiq paq-aer narhaq nya-awr ghovshaw nya-eu gharduq yawshaq tiqjeq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr armyavni panmaeq naeqlaf nar, khoermyavni narhaq nya-awr siqduq nya-eu taefmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-iq maqjawr maqjav minav-aer nae Miqyaer jawr mae laer aqdui aqjox-aer siqnya-eu yawbae tiqjeq-aq, Jarlif lafkhoer Miqyaer-euq garkawv aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mirnae aqdui siqnya-euq ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, baetaq-euq mqmir hawr-eu bawrtsanq sanqlanq arbawr, bawrtsanq dzaeqzaq hozaq, bawrtsanq dzaeqzaq hozaq, ngaqzaq hozaq, ngajir, nanrma bala aqguir, heudeuq-anr aqdui hawngae, heudeuq-anr bae-euq aqdir aqmar yawsanr tiq ghaq jawr-eu nga laer aqdui siqnya ma. Yawjeq majeq aernar, nymr tiq nymr tsovtaq-euq-aq, tsov-euq yawsanr tiq ghaq jawr-eu lof-aer, baetaq-euq yawqjeq navluf-anr hawngae, bae-euq yawsanr tiq ghaq jawr-awr, aqyawf nae baetaq-euq kuiryar lafyar taef nga laer aqdui siqnya ma. Jarlif lafkhoer anr-eu Lormav sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 20 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer mq bae mir bae ngae tiqnan nae maqhaw mawrnya-eu jeq pyeuf-eu aqyawf-euq lafkhoer anr-eu baoq hawr-eu aqyawf mqmaq maqbyav zarzir Miqyaer pyeuf-eu garkawv byacaevni siqduq mawrduq lar-euq mae. Aqyawf nae mrtaq-euq gar-anr haw-awr, khoerlof-aer siqduq nya-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf maqpyaer dzeur nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer heughaq aqjox-aer ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu nga. Sharnoeq hawsher. Aqyawf-aq, ghawqshaq gaqnya duidui-awr, ghoernya gaqnya duidui-eu Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf lof-aer ghoer-eu gaq-eu jeq byan duidui-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf-aq, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, ardanq bae-eu jeq hawr-eu arsaq saq-eu jeq maqbaw-a. Mqmaq maqbyav zarzir daefluf jawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer anr-eu Irsaqyar sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 6 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, tsawrganr anr-awr cawba-eu yawsanr baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Aqda, tsofngaer ni ghae-eu Sanqpaq laer aertaq-euq mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-anr cawqcawq taf-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 23 hawr-eu 24 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Tsawrganr anr-eu tsawrhaq tsawrganr anr-eu khanqsaer taqjaev, baoq anr-eu tsawrhaq khanqsaer taqjaev, pyur jav-eu tsawrhaq pyurshuir-anr khanqsaer taqjaev. Ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqmyanluf zif-awr, ngar yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, khanqsaer kharjaev mawf-eu tsawrhaq, ngaq-anr siqnya-eu jeq garkawv khanqsaer jaev-awq. Khoerlof-aer mr gar ngar nuikhanr shir ma laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma. Heu-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq garkawv pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae iqnan aqdui yagaq-eu garkawv heu ardanq bae-eu garkawv pyeuf-eu mae. Ardanq bae-eu garkawv pyeuf-eu baqdanae, heugar nae nar aqduimaf tiqkawv lof-aer ya narhaq-awr ya dzaw davlef-eu garkawv ghawqmya kawv jav-a siq. Teubaqda nae tiqkawv sair tiqkawv yawmuir paq-aer laejae-awr, narhaq geuf-awr Miqyaer-euq garkawv dzawgeuf davlef-awq laer, narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma.